animal parece invencible, pero no lo es. Este es el tejón de la miel. Se alimenta de insectos, pequeños mamíferos, reptiles y miel. Tiene una piel gruesa y flexible, lo que le ayuda a resistir mordidas y escapar de ataques. Puede defenderse de serpientes venenosas porque tiene cierta resistencia al veneno, aunque no es inmune. Usa garras fuertes para excavar y romper colmenas. También tiene mandíbulas potentes capaces de romper caparazones y huesos pequeños. Es muy inteligente, aprende rápido y puede resolver problemas simples para conseguir comida. A pesar de su tamaño, enfrenta a animales más grandes si se siente amenazado. No es invencible, pero rara vez retrocede. Por eso, muchos depredadores prefieren evitarlo.